Te Pablo ay ta banti Filipos. Ja' koltayot yu'un te Kajwaltike. Pero jojk'obot tey a ta banti Hechos 16:30. La yik'tiklan lok'el ta fuera, jich la sjojk'obe: Winiketik, ¿bin ya sk'an ya jpas yu'un ya xkolon? xchi. Ja' pregunta ini bayel mach'a ya sjojk'oy ja' tiempo ini. ¿Bin ut'il ya xkolotik? La yal te Pabloe ta stojol te carcelero winik o te jkanan chukel. La yalbe: Ch'uuna te Kajwaltik Jesucristo. Jich me ya xkolat sok spisil mach'atik ay awu'un ta ana, xchi sk'oblal. Ch'uuna te Jesucristo. Ch'uuna te Kajwaltik Jesucristo. Cree solamente en el Señor Jesucristo y serás salvo tú y tu casa. Ay awa'iy, hermanos y amigos. Ma ba ja' ya xkolat yu'un teme ma kawuch' café, ma ba kawe' wakax, ma ba kawe' chitam. Ma ba ja' ya xkolat yu'un teme ma ba kapas k'in yu'un Navidad o ma ba kapas k'in. Ma ba ja' ya xkolat yu'un teme ya kapas culto ta domingo o ta sábado o ta viernes o ta yan k'ajk'al. Ja' ya xkol te mach'a ya xch'uun te Jesucristoe, la yal ta banti San Juan 14:6, la yal te Kajwaltik Jesucristo: Jo'on te beone. Jo'on te smelelilone, jo'on te kuxlejalone, mayuk mach'a ya xk'ot ta banti ay Tatil teme ma ja'uk ay ta jkuentae, ma ja'uk ta jkuentae, xchi te Kajwaltik Jesucristoe. Ma me xch'ay ta sit. Ma me xch'ay ta awo'tan. Ja' me be te Jesucristoe, y ja'nax ya xkolotik yu'un teme la jch'uuntik te Jesucristoe, la jch'uunbetik te smandar te Jesucristoe. Chikan banti ayat, chikan banti awil ini, puka me ta jalel. Jalbeya me te yantike, ja' me ay kolel ta skuenta te Jesucristoe, te ja' laj ta cruz, la stojbotik te jmultike. Ma ba ja' ta religión, ma ba ja' ta costumbre, ma ba ja' ta tradición. Te kolel sbajtel k'inal stukele, ja'nax ay ta sk'ab, ja'nax ay ta skuenta te Jesucristo, te Jesús de Nazaret. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.